Andĩte katomatoma imwe. Na imagine in this life, eh? Ngũkũ na kyaũ na mbata. Ĩĩ. Mekũlya nĩkĩ kasũkũ ũtekĩw'a mbeke syake vandĩte katoma imwe. Lakini wĩsĩ kasũkũ kena ũtũĩka wa maũndũ maingĩ. Nĩkaimitatia ũneeni wa mũndũ. Na nĩkanenganae nginya ona warning kwa mũndũ. Na yu nenda ambĩĩa ithya kasũkũ. Nĩkaisawa ko. Kũya ti ũndũ. Ta kũkũĩthya. Kũya ti ũndũ. Ta kũĩthya. Ta i mbesa. Nyie tina wĩsĩ nzũanĩaa mbesa. Ĩĩ, na nũseo. Wĩsĩ ĩvinda yĩmwe naĩtie mwana ũmwe vaa, we aĩthasya ngitĩ. Ngitĩ, ngitĩ. Vai ngitĩ ii syĩoaa sya kĩsũngũ. Ĩĩ, yu ethasya isu yu. Na ĩsu nĩyo biasala yake, na nĩmũnengae mbesa nzeo. Ĩĩ. You can imagine aikũteea ngitĩ at 70,000. Ngitĩ. Ĩĩ. Na ndwĩ vandũ ũkesa ũthĩnza ngitĩ, I mean. Ona? Ĩĩ. For security. Nĩtesawa mũno. For security. 70,000 ngitĩ. 70,000. Na nĩsyo wawaa, ona ingĩ vendaa, ile siendaa ona even na ngili ya nana. Wĩw'aa ngitĩ isu syĩna tũmasyĩtwa vani, ethĩa tinye ndasyĩsĩ. Kew'a yĩtwa, ew'a mũkwĩtwa. Mĩte. Nge Wambui. Actually, syĩtwa masyĩtwa ma kĩsũngũ. Ũkew'a yĩtwa, o ĩsyĩtwa expensive nye ĩte kwakwa. Na ndĩsĩ kana masyĩtwa asu me Kenya. Bob. Bob, yeah. Hey Bob, Bob, Bob. Na tũndũ nĩthambaw'a ngitĩ isu. Kwanza, yu kũthambia. Nĩthambaw'a. Na nĩsyĩsĩ ũikyo. Ĩĩ. Ai, ya iloleka njo popote pale. Tita ii sitũ. Simba. So Simba. Tita mũkwate ama itũ ma mũsyĩ. Actually, isu yu. Amwenda asyathĩne namo weche wĩndĩ akosa. Aka, ĩĩ, kana akoko kunyenyanyenya kũu. Isu si atabu na nĩsyĩka, na nĩsyo syawa insurance, eh? For information, medical cover. Yeah. Na mũsanii Jose ĩsĩ anoũka mbesa, no 200,000 nditesaa vinya nye. Ngitĩ. Nĩkana nakwa. Maũndũ ala nĩsĩ maingĩ Anita. Nĩkaa mandethasya. Na angĩ matandethya. Ĩĩ, ĩndĩ aa mandethasya ĩmwe nĩkaa mũnango. Ĩĩ. Angũlya nĩsĩe na ti mbesa, nĩ ndesaa. Ĩĩ. Ĩĩ, I mean, ti mana. Ĩĩ, sĩa no ũka mbesa. Yu ĩ, Anita, tũkĩte vau kwa ngitĩ. Ĩĩ. Waiwa mũndũ wĩkie, twĩmĩta dog shower, yĩtawa dogs. Syĩtawa puppies. Ĩĩ. Puppy shower. Ĩĩ. Tondũ twasya baby shower. Baby shower. Tondũ weteele mwana. Waĩka baby shower nye? We. Nye? Ah, nĩkie baby shike. Baby shike nĩ kũkwata yu. Ĩĩ, baby shike. Ĩtawa au ĩndĩ. And Jim, for example, baby shike nĩ ile, actually, mwĩmbĩkĩa baby shower mũkongwata ngaivu. Koyenyu. No, let me tell you, okay, pe ala mendete. Ĩĩ. Lakini nye yu ta Tina, ndiendete baby shower. Nyona kwa chujo kitu mejatu. Nũndũ anyanya yo amaku, nomo makwĩkaa ona. Ĩĩ. Nĩngĩ tene ĩ, mwa maitha maku mamanĩaa maũndũ maku. Aye, nĩngĩ na to manthane. Amaitha aya maku yu. Mamanyaa kwĩsĩla kwa anyanyae maku. Ĩĩ. Ũyĩkala wili ũiseng'a ĩĩ. Mũndũ mũtela ũnena nĩ mwakotie yũkania, "Yaani nilikuwa na baby shower na huwezi niambia." Amanyĩie va? Aliambiwa na mmoja wa hao, na yĩ secret, na twatia visa ikaposti we, tikaposti nya mwana athyũmũa. Wĩseng'a ĩ, ilijulikana aje? Ĩĩ. Ndana, vai mũndũ na post. No, mama weta. Twĩ baby shower ya kĩndũ wa mũsembi. Ndaandavya, mbona ndaandavya? Actually, baby shower mbingĩ syĩthĩaa mwene ũyĩkua. Ndesĩ. Nĩ surprise. Ĩĩ, na baby shower, andilikanie ĩmwe na organize ya matamu, ĩmwe netha crush wa Jarvis. Eta Faith ya Mũlei. Ĩĩ. Na tavangĩthya kĩla kĩndũ ta mũũme na yu baby shower yoka ya boti. Nũndũ nĩwathyũmũa before. Ĩĩ, ĩĩ, matukũ na tamanya tutaifanya tu na tavindya. Ĩĩ. Then kana kanenevanga, kena around, I think around 3 months. Ĩĩ. Te, o ila kundi we, Ĩĩ. Baby shika. Mwathi atesĩ. Tulipangisha. Na one of my good people etawa Captain Joe, ethawa athũkũmaa na Kenya Airways. Ĩĩ. Ambĩa, "Nĩngũkũetewe." Ĩĩ. Namwĩa, "Haya, kazi kwako." Twĩthĩa vana. Na twa communicate na Captain Joe na kĩla kĩndũ kya go through. Then Captain Joe ya Faith. Ana ti Faith. Mũũme. Ĩĩ. Amwĩa, "Ipe vandũ." Mũũme ĩ wĩsĩ. Ĩĩ. Lakini mwana ndesĩ. Nona? Ĩĩ. So, Captain Joe na Faith na mũũme na mũka wa Captain Joe makuana. Ĩĩ. They are close, good friends. Ĩĩ. Maendete hotelinĩ mũna, we want to have family lunch. Family lunch, eh? Ĩĩ. Hotelinĩ wĩna va bypass ya ũthi wĩthi ũvika Ruai. Ĩĩ. Bypass, eh? Ũtavikĩte vu junction ĩsu ya Ruai. So amekuja, yu vavikie saa ya kũumbũla. Nĩwĩsĩ ĩvinda ya baby shower ĩvikaa saa ya kũumbũla. Ĩĩ. And mũndũ ĩ Captain Joe asya simũnĩ yake. Ĩ Faith waisye, we eseng'aĩ. Captain Joe ĩndĩ yokũnĩwa simũ. Tumefika mahali fulani, pangĩthye vandũ vaseo ĩ mwana ũtalikwa ĩ nzeve. Hey. Akĩw'a. Ĩĩ, eseng'aĩ. Of course, twendete lunch na twendete vana. Ĩĩ. So kufika moka, yu asya, we eseng'a. How come? We Maina ũũ ĩndĩ yokũnĩwa no ũkũvangĩthya. Ĩĩ. So Maina was me. Maina ĩũ, Maina inye. Ĩĩ. Na yu saa ya kumbũla nĩw'o ĩthe wa mwana. Ĩĩ. Waisye kĩndũ kĩtambĩĩo vango tene. Twĩ na Maina. Ĩĩ. Na vu nakwatie syĩtwa Maina. Kau wenyu wĩtawa Maina. Yaĩ yaku. Ĩtawa kĩndũ wa mũsembi.